Doon pumesto si Alan eh. Nahuli kayo, nahuli nyo. Oh! Uy! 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 Eh, malaki. Uy! Malaki, oh. Yan, oh. Yan, Oh! oh. Oh! Malaki. Oh! Umuwi ng Ed. Oh! Panalo, laki, oh. My dad got my food. Anak ko na, baka makakalas. Laki yan, oh. Bike, bike. Cooler, cooler. Ay, tingnan mo, baka nandyan yung adobo pinain na yan. Diyan May adobo nandito. Ito yata yung mga... May tama. Meron ako nilagyan, pre. Baka makalas. Ang dulas! Ulo sa ulo. Baka madula. Sabi ko na makakalas eh. Saan yung cooler? Sa ulo pala hawak yan. Ang dulas eh. Saan yung cooler? Cooler. Dapat siya malalaki rito eh. May pampas na tayo. Oh, look at me. Oh. Laki oh. Laki eh. Oh. Sabi siya hindi ka sa... So big. Lagyan tubig. Oh, fresh. Hey, mineral water. One down. Ooh. Congratulations!